Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 17 October 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti kodi chimtima cha usatana chipose apa, kuti ena atakuchitirani zabwino inu nkuwabwezera chipongwe? Kodi ufiti sumenewu nanga, wowapatsa anthu chiyembekezo chimene mumadziwa kuti simungachite? Kodi kupempherako kuli pati ngati mukukangalika ndi kukhaulitsa mizimu ya anthu osalakwa? Koma tudziwani kuti kuli mawa. Okondedwa, monga ndakamba kale kuti ili ndi phunziro lomaliza pa topic imeneyi, phunziro namba 10 limene likuchokera pa Yesaya chapter number 1, ndime yake ya namba 18 mpaka na ndime ya namba 20. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, Yehova akuti, tiyeni tsono tikambe mlandu wanu. Ngakhale machimo anu ali ofira, adzayera ngati thonje; ngakhale ali ofira ngati kapezi, adzayera ngati ubweya wa nkhosa. Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzadya zinthu zabwino za mdziko. Koma mukakana ndi kuwukira, mudzaphedwa ndi lupanga, pakuti Yehova wayankhula. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kuzindikira vuto koma osalikonza kulibe phindu. Ameni. Kungolidziwa kuti vuto ndi ilili, apadi padalakwika, izi zidavuta, koma basi nkuyimira pomwepa, kudziwa kotereko kulibe phindu, chifukwa sikudasinthe kena kalikonse. Achulukirenji anthu, okondedwa, amene amakwanitsa kupanga analyze mavuto, kuwapanga explain mavuto, kuwafotokoza, kungoonetsera kuti awawa chidziwitso chakuti pena pake pali vuto amachidziwa. Koma funso nkumati, mutadziwa, what next? Palibe chimene amachitapo. Mutu wawo udangodzadza ndi kudziwa za mavutowo. Ndiye ndikunena kuti kudziwa kokhaku za mavutowa kulibe phindu, chifukwa sikusintha kena kalikonse. Chidziwitso chidzipita ndi ma actions amene amakasinthadi vutolo. Pamenepa pamene pamakhala kusinthika. Koma ngati munthu wangodziwa chabe kuti aili ndi vuto, ine ndine wotere, apa ndine wotere, koma utadziwa sukupanga kena kalikonse, izi zilibe phindu, zilibe phindu. Tamvatsani okondedwa, kudziwa mayankho a zinthu koma osazichita sikusiyana ndi umbuli. Kudziwa kuti vuto ilili yankho lake likhoza kukhala ili, komano iweyo ndikukhala chete osapanga kuti yankholo lionekedi, ayi kaya, sikusiyana ndi umbuli. Nanga zosiyana pati ndi munthu amene sakudziwa? Palibe. Alipo anthu ena amene amakwanitsa kuzindikira vuto ndi ili, pakamwa pawonso nkumatchula kuti vuto ili kuti lithetsedwe panafunika patachitika izi, izi ndi izi, anthu nkuombera m'manja nakhala ndi chiyembekezo kuti popeza adziwa kuti pali vuto, popezanso mmutu mwawo muli fundo zakuti zikhoza kukonzera vuto ili, chiyembekezo nchakuti vuto ili likonzedwadi. Koma taonani anthu, mupeza kuti palibe olo chimodzi chimene akuchitako. Kodi izi zikusiyana bwanji ndi munthu amene sakudziwa vuto ndi munthu amene mutu mwake mulibe mayankho? Pali kusiyana kuna kulikonse? Ngati ayi, chifukwa chani palibe kusiyana? Zotsatira zake ni zimodzi. Munthu amene walidziwa vuto, wadziwanso mayankho, koma sadachite kena kalikonse, ndiye kuti vuto ili lizipitirira, ndi munthu amene no sadadziwe vuto, sakudziwa mayankho, palibe imene wachitapo, vuto ilinso lipitirira. Ndiye kuti ziwirizi zikufanana, popeza kuti mavuto sakutha, akungopitirirabe. Mukadziwa ili ndi vuto, mukadziwanso mayankho ake ndi awa, chitaponi kanthu koti kaonetsere kuti vutolo lithedi. Ukuku ndiye timati kuzindikira ndi kukhala munthu wanzeru. Ameni. Okondedwa, vuto lililonse yankho lake ndi kukonza basi. Ameni. Kaya mukhoza kulipanga describe mwa mtundu wanji, koma ngati lili vuto, okondedwa, yankho lake ndi limodzi: kukonza. Kukonza vuto la mtundu wina uliwonse, cholakwa cha mtundu wina uliwonse, pamene sipadayende pena paliponse, yankho lake lakuti chinthucho chikonzedwe, chinthucho chiyambenso kuyenda bwino, chinthucho chionetsenso nkhope yatsopano yosiyana ndi yakale yolakwika. Ichi ndiye chinafuna chidzichitika pakena kalikonse. Tokondedwa, pakena kalikonse, tandimvani, kuyankhula mawu abwino sikukonza vuto, kupepesa koma osasintha sikukonzanso vutonso ayi. Pachovuta china chilichonse sichipanga demand kuti mungoyankhula bwino, ayi, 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 koma kuti muchitepo kanthu kakuti vutolo lithe. Kuti mudalakwa zoona, nde mwangopepesa, koma mutapepesa mukapitirizanso kuchita zija mumalakwitsa zijanso, izinso nzopanda pakenso, chifukwa sizikonzanso vutolo. Okondedwa, pa vuto la mtundu wina uliwonse lokhudza moyo wanu, lokhudza uzimu wanu, lokhudza chuma chanu, lokhudza dziko, lokhudza mpingo, lokhudza kena kalikonse, abale wanga, nkhani yake ndi kuti vutolo likonzedwe kuti chabwino chiyambe kuoneka basi. Okondedwa, ndimati ndikupangireni mawu wa lero. Ngati mwaona kuti pena zimalakwika, pena sipadayende, zina sizimafunika mutazichita motero, yankho lake ndili kuti lapani ndi kukonza cholakwacho. Ameni. Pamene mwazindikira kuti apapa ndidaonetsa chimtima cha usatana, apapa ndidaonetsa chimtima cha chiphamaso, apapa ndidachita munthu uyuyu chipongwe, apa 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 sindidachite ngati munthu wopemphera, kunena kwa zoona sindakhoza, sipadayende, izi sizimafunika zidachitika monga zidachitikiramo, yankho lake lakuti lapani ndipo mukonze chidalakwikacho. Kungozindikira chabe kuti apa sipadayende, apa adanlakwitsa, sindafunika ntatere, koma mudachita kale ka izizi, ndipo ndi zimene zidapanga kuti vuto libwere zimenezi. Now that mwazindikira, ndi kuzindikira kokhako kungokhala chete kulibe phindu. Pamene mwazindikira, lapani ndi kukonza tsopano chimene chidalakwikacho kuti payambe kukhala chinthu chabwino. Amene zinafuna zidachitika, munkakhaulitsa anthu amene ngosalakwa, konzani kaya cholakwacho, lekani kuwakhaulitsa, yambani kuyenda nawo bwino, yambani maubale ndi anthu amene munkatenga kale ngati anthu oyipa. Izi ndi zimene zingakuthandizeni pa moyo wanu. Amene koma ngati simuchita zimene zizi, ndiye kuti mtima wanu ngosafuna kuti mukonze, ngosafuna kuti mukonze. Ngati mudalakwira munthu, pepesani kwa munthuyo. Mukudziwa mudalakwira kumwamba, pepesani kwa Ambuyeyo. Zithandiza, zithandiza. Simukhala wabwino pokhapokha mutakonza chimene chimakuyipitsanicho. Fundo iyi mugwire. Sizitheka kuti mukhale wabwino pamene choyipa chimene chakhala chikukuyipitsanicho chidakali pomwepo. Sizitheka. Mukhala wabwino ngati chimene chimakuyipitsani chakonzedwa. Ngati sichidakonzeke, ubwino wanu suoneka. Ichi chidziwike. Amene okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa, padali vuto. Ana a Israeli adalakwa nachita za uchimo, kusemphana ndi mawu a Mulungu, kusemphana ndi chiyembekezo chimene Mulungu anali nacho pa iwo. Adagalukira kuyamba kupanga zinthu zina za uchimo zimene zinayamba kuwabweretsera mavuto, chifukwa Mulungu sakondwera ndi tchimo. Pakusautsidwa kwawo Yehova anali chete. Chifukwa chiyani? Mulungu sadzakondwera ndi uchimo wa mtundu wina uliwonse. Choti chidziwike apa nkuti anthu adalakwa chifukwa adachimwa, adasokoneza zinthu, zidalakwika, zidawalaka, sipadayende. Popeza zidalakwika, Yehova adawataya, Yehova adakwiya nawo, Yehova sadakomerenso mtima. Chitsimikizike, okondedwa, kuti Pamene chinthu chalakwika, zotsatira za cholakwikazo zimakhalapo. Ichi chicha chidziwika. Tsono pamenepa pamene anthu ambiri amakana kuvomereza kuti ichichi chidalakwika, ichichi sichidachitike bwino, ichichi sipadayende, pamakhala mavuto. Koma no mu nthawi iyi tivomerezane pano, ana a Israeli adalakwa. Okondedwa, mdziko lathu lino zimachitika kuti no maso a anthu amatha kuona kuti apo sipali bwino, izo zalakwika. Koma no ena mwina amene no adalumikizika ku zimene zikuchitikazo kwambiri savomereza. Masowo akuwauza zalakwika, koma no chikondi chawo pa zimenezozo chimauza, "Ah, sipadalakwike, ayi, apapa basi mfa mukavomera kuti palakwika ndiye kuti basi zinthu siziyenda." Ah, ah. Tivomerezane, zinthu zikalakwika tinene zalakwika. Amene mukundimva pano, amene mukudziwa pena pake simudakhoze, vomerani padalakwika, chifukwa kulakwako nkumene kwakodola mavuto ena amene pano mukukumana nawo. Ichi chidziwike, ana a Israeli apa sadakhoze, adalakwitsa, adasemphana ndi Mulungu, adachimwira Mulungu, sipadayende. Monganso mmene anthu ambiri akuchitira lero lino, kuti iwowo akuonetsa chimtima cha usatana. Inu amene mudachita zimenezi, munafuna muvomere kuti apa sindakhoze, apa ndaonetsa chimtima cha usatana, apa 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 ndanchita munthu uyu chipongwe, apa apa sindakhoze, apa apa ndaonetsa chiphamaso chokhaulitsa munthu wosalakwa, apa apa sindafunika ndichite zimenezo ayi. Mukacheuka nkuona mmene mwakhalira, pezani kodi zidayenda bwino kapena ayi. Mukadzifufuza inu amene mukundimva pano, mwakhala mukuchita motani moyo wanu? Tinene kuti mukakhoza, tinene kuti zikuyenda? Ena mwa ife tipeza kuti pena pake ndithu masautso amene tikudutsamo lero, ngakhale timaloza chala anthu ena, chilungamo chake nchakuti ifeyo ndi amene tidalakwitsa. Apo sipadachitike bwino, izo zidalakwika, apa sipamafunika pachitike monga mmene padachitikira. Tidaonetsapo moyo wa usatana apa, apa tidangochita chipongwe apa, kusayamika apa, moyo wa ndulu wowawa udaonetsedwa apa, apa apa tidakhaulitsa munthu wosalakwa chifukwa cha nkhwidzi chabe apa. Zilipo zimenezo moyo, and zimenezo ndi zimene zimakodola mavuto ambiri amene ochuluka akumana nawo lero lino. Tandimvani, gawo limakhala ili: munthu akati tsopano walakwitsa, amayankha bwanji? Si onse amene amayankha mofanana. Aa, chikalakwika chinthu, okondedwa, ndi amodzi amene amavomera. And vuto la kuvomera tchimo lakhabe vuto mpaka na pano. And izi zimachitika m'magawo ena onse, kuyambira magawo a dziko, magawo a mipingo ndi kwina konseko, kuti choyipa chachitika, papezeka wenake sadachite bwino, kuti avomere sindachite bwino, ah, ndi ochepa, ndi ochepa. Ambiri amavomera zabwino zokha zimene zachitika. Kuti tinene kuti ndani wachita chabwino ichi, manja amene achuluke akhala ambiri zedi, amanja amene adzuka akhala ambiri. Koma kuti china chake ndichi chalakwika, waononga izi ndani, wina akuchita kudziwa ndaononga ndine, koma kuti avomere ayi, kumakana kanthu kali kutsaya. Tandimvani, chinthu chikalakwika monga mmene ana a Israeli adalakwitsira, mayankhidwe ake a zimenezi amakhala motere. Ena amadziona ngati kuti sadalakwe, koma yet iwo adalakwa, adalakwa, sizidayende bwino, adachita cholakwika. Ndi iwowo adaonetsa chimtima cha usatana, ndi iwowo adachita chipongwe banthu, ndi iwowo akukhaulitsa banthu, akuchita chiphamaso ngati opemphera ali anthu ochimwa. Koma kuwafunsa, "Inu mukuchita azitu mukulakwitsa," saona cholakwika m'machitidwe awo olakwa. Ndi aja ndimanena kuti saona vuto pa vuto. Anthu ali kanikani, anthu oyipa mitima achulukirenji, anthu amene kunena kwa zoona, kunenatu kwa chilungamo, iwowo ndi olakwa, koma ndithu sadziona ngati olakwa. Amadzibakira, amadzichekenera, savomera kulakwa, ndipo akupitirizabe zoyipazo, chifukwa m'maonedwe awoyo, m'maso mwawo, kulakwako iwo ndi amati ndi ushasha. Kulakwako ndi amati zikuchitika bwino, kulakwako ndi amati hede, apa ndi tamaliza masewera. Oterewatu alipo. Mwenenso nkutheka mwatsoka ndi inuwe mundimva pano amene simuvomera cholakwika china chilichonse chimene mwachita, mumadziona be ngati mukukhoza. That's why kukonza kwa vuto sikutheka. Munthu amene akudziona ngati akukhoza salapa ayi. Munthu amene akudziona ngati nyenyezi zake zili bwino, ndikukuwuzani, sadzichepetsa olo pang'ono. Zimatero, anthu ena akalakwa ndithu sadziona ngati alakwa. Ena amadziwa kuti alakwa koma amabisa cholakwacho. Oterewa sakhala kuti ali ndi chisomo cha Mbuye. Akangotsutsika mtima akhoza kubwerera, chifukwa pansi pa mtima amakhala kuti akudziwa ndithu kuti ndachitachi ndalakwa, koma kamba kamanyazi amabisabe chola kuti chisadziwike. Ndi akapolo a moyo wawo amenewo. Amakhala busy apa tikubisa, apa kubisa, amayenda ndi nkhawa kwambiri. Osangozilapa bwanji ndi kukhala ndi mtendere? Iwo ali busy, ndikukamba ndiwena pano, adayikira cholakwika koma to ali busy kubisa yapa, kubisa yapa, kubisa yapa. Ndi otangwanika kwambiri ndi chinthu chimene akudziwa adalakwa koma ali busy kuchibisa. Malo mongochitaya bwanji? Akubisa. Ena amadziwa kuti akulakwa koma safuna kuleka kulakwako, ndamayita kutsimikiza mulakwa atapulinde moti mudziwa nde mutani? Abasi kandipitirizabe. Ah, inu zoti mukulakwa mukudziwa? Ndikudziwa. Zakuti mukuchita chinchipongwe mukudziwa? Ndikudziwa. Nde mutani? Ndipitirizabe kuchita chipongwecho. Oterewanso tili nawo mdziko muno. Amachita kunyadira tchimolo, amachita kunyadira cholakwacho. Sikuti akamazichita nkuti sakudziwa ayi, akudziwa ndithu, ndipo it's by choice kumazipitiriza zoyipazo. Tandimvani tsono, pakuona kuti anthu amayankha chotere akati alakwa, ndichifukwa Mulungu akuyankhula mawu akuti, inu ana a Israeli, ndikudziwa kuti mukhoza kuyankha monga mungafunire, koma no bwanji tiweruze mlandu wanu? Ndikukomereni mtima kuti ngakhale machimo anu ali ofira, adzayera ngati thonje; ngakhale ali ofira ngati kapeze, adzayera ngati ubweya wa nkhosa. Mulungu akufunabe kuti kaya avomera kaya atani, koma mbali ya Mulungu ikudziwa awa walakwa, mbali ya Mulungu ikudziwa awa sadakhoze, ndipo mbali ya Mulungu ikuona kale kuti yankho limene likhoza kupezeka pa tchimo lawoli nkuti ndakhululukire, koma sikutheka ati kukhululukako ngati mitima yawo sivomera. That's why Mulungu akutenga step yakuwalondola ana a Israeli. Inu tiyeni tikambe nkhani yanuyi. Mudalakwatu ndinu, mudandilakwira ine, komabe ndili wokonzeka ine kukukhululukirani. Ochimwiridwa ndi ameneno ali odzichepetsanso. Kodi chikondi chipose apa? Tamvani ganizo la Mulungu pa olakwa lonena kuti Mulungu adakali ndi chikondi kwa anthuwa, moti nonse amene mukundimva pano, amene mudalakwitsa, mudachita choyipa, mudaonetsa mangawa, Yehova pa inu adakali ndi ganizo labwino, koma akupanga demand chinthu chimodzi, kuti mulape, mugonje, mufike pozindikira, sindidakhoze ineyo, ndipo popeza sindidakhoze ndikufuna nditakonza cholakwachi. Ndabwera modzichepetsa kudzagonja ndi kudzalapa pamene ine sindidachite bwino, ndikufuna ndikonze chimenechi. Oterewa ndi amene Yehova akuyayitanabe mpaka pano. Kuvomera zidalakwika, kulakalaka zitakonzeka, ndipo Mulungu akuchita kunena ngakhale zidachibwidwa motere zikhoza kukonzeka. Zikonzeka bwanji? Mutalapa. Ndikuyankhula mawu pano, okondedwa, kwa nonse amene mukuchita kudziwa sindidachite bwino pena pake. Ganizo la Mulungu silokuonongani ayi. Ganizo la Mulungu lokuitanani kuti bwanji mubwere, bwanji mulape, bwanji mukonze kuti izizi zisinthike. Tabwerani, tadzichepetsani. Makani ndi amene akutipweteketsa, koma Yehova ingwa bwino. Mawala ndi amene angatipweteketse, koma Mulungu ngokonzeka kuti akhoza kukonzanso zimenezi. Vuto likukhala apa. Kuyitana kwa Mulungu kotere kumakafika pa mitima ya anthu imene amadziwa kuti akulakwa koma safuna kuleka. Mulungu akuti, "Tabwerani inu amene mukulakwa." Kuti, "Ayi, mundani amene abwere? Ife tunjoya mukulakwaku, tunjoya mukulakwaku." Moti zoti mulakwa mudziwe kuti inde, zoti muzuza mizimu yosalakwa mudziwe kuti inde, inu zakuti izizi zidzakulengani mavuto mudziwe kuti zilibe kanthu. Mutani? Tipitirizabe kuchita zimenezi. Tsoka lumakhala limene ambiri ngakhale akumva kuyitana kwa Ambuye kotere, akupitirizabe kumachimwa. Ndimati bwanji inu amene mwina mmatangwanika ndi kubisabisa zimene makhala mukugwira zolakwika, tamvani kuyitana kwa Ambuye, akuti, "Bwerani, mutalapa ndikhoza kukhululukirani." Chimene mungachite pano nkungolapa. Inunso amene mukuchita choyipa koma simukuchiona ngati mukulakwa, nanunso kumwamba kukudziwa kuti mukulakwa. Kumwamba ngakhale simukuvomera inuyo, koma Mulungu adalemba kale ndipo akudziwa kale kuti inuyo mukulakwa, ndipo pamaso pake simukafikapo ndi uchimo otere. Bwanji kungolapa? Bwanji kungolapa? Bwanji kungokonza zoyipazi? Taonani chikondi cha Ambuye chotere. Ndi iyeyo amene akufuna twina, ndi iyeyo amene akubwera kotere. Taonani apa, ndi iye amene apita kwa ana a Israeli, "Tiye tiweruzeni mlandu wanu. Ngakhale mudachita zoterezi, ndi lokonzeka kukhululukirani. Ngakhale zili zofira ngati kapesi, zidzayera zimenezi, ndidzayeretsa zimenezi. Ngakhale zidawonongeka chinthu chotere, ndikhoza kudzikonzanso ngati mutagonja ndi kulapa, ngati mutasanthika mtima, ndimachita izi za uchimo, ndaleka, ndiyamba kumvera zimene mawu anu Yesu akunena, ndabwera. Ngati mutachita chimenechi, zikhoza kukonzedwanso. Mudalakwitsa, mudachita zipongwe wanthu, njira yake kudzichepetsa, mukapitabe kukula mtima, sizikonzeka. Izi zimakonzeka ndi kudzichepetsa. Musachite likanikani lodzichekeneranso, ayi. Dzichepetseni, dzichepetseni. Ameni. Ndamvani, zimatengeratu kufuna kwa mtima wanu pa mawu ngati amenewa kuti mugonja kapena mupitabe kukhala wamwano, chifukwa Baibulo likunena pa vesi namba 9, "Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzadya zinthu zabwino za mdziko." Ngati muli okonzeka kumvera ine, Mulungu akutero. Mupange chiganizo kuti, "Nditadziwa ndine oyipa, koma Yehova akundikondabe ndipo akundiyitana." Mupanga chiganizo cha mtundu wanji tsopano? Kodi mukhala wokonzeka kupita kwa Ambuye monga wayitanira, mutadzichepetsa, mutagonja, ndipo mutaukonzekeretsa mtima wanu kuti, "Tsopano ndiyamba kumvera zimene mawu a Mulungu ali kunena, ndidzagonjera pa zimene Mulungu wakhazikitsa, ndidzayenda mnjira yake osalefuka konse"? Ngati mutanena kuti, "Inde, ndichita zimenezi," zokoma ziyamba kukutsatani. Malemba akuti mudzadya zokoma mdziko lomwe lino, madalitso a Yehova adza mdziko lomwe lino ngati muli wokonzeka kumvera Mulungu. Ambiri amakuti, "Ife tidya zokoma." He, aa, amene amadya zokoma ndi amene ali wokonzeka kumvera Mulungu, amene adasankha kuyenda monga mwa mawu a Yehova, ndi amene Yehova atangwanika nawo. Zitengera kusankha kwa mtima wanu. Mutadziwa mwalakwitsa zochuluka zoterezi, ndipo chikondi cha Ambuye chili motere, ngati mungabwere modzichepetsa, moona Chauta ngati mbuye wanu amene atenga ulamuliro tsopano okulamulirani pa moyo wanu, ngati mutatsimikizika mtima chotere, ayenda nanu. Zimakonzeka atu izi ndi kudzichepetsa. Make a decision to follow Christ and Christ alone. Pangani chisankho lero chakudzichepetsa. Ngati simutenga point yakudzichepetsa, step yakudzichepetsa, zivuta, zitilaka izi, chifukwa Mulungu akuti, Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzadya zinthu zabwino za mdziko." Ngati wochimwa ayankhula ndi wochimwayo, "Mwachimwa kale, ndikudziwa, ndipo ndili okonzeka kukhululukirani. Nde ndikukuwuzani kuti kwa ine simangobwera, munafunika muzindikire chimene mudalakwa ndipo mukonze chimene mudalakwa ndikukhala ndi chiganizo tsopano chakuti kuyamba kwa lero muyamba kutsatira za choonadi changa ndi malamulo anga amene ndidzakupatsani." Ngati muli ndi mtima wotere, mwakonzeka chotere, ali wokonzeka kukudyetsani zabwino mdziko muno. Nawo funso lakuti tsono ngati munthu atakana zitani? Atakana munthu zikhala bwanji? Atayankhula kale yekha pa verse number 20 akuti, koma mukakana ndi kuwukira mudzaphedwa ndi lupanga, pakuti Yehova wayankhula. Ngati musankhe kuti ineyobe ayi ayi, ndiye mwasankha moyo wa ZP, tiyembekeze matsoka awa pa inu sakata, mvula yachipweteko pa inu sikata olo pang'ono, chifukwa ndi chimene chasankhidwa. Tandimvani okondedwa, mudzakhala alikanikani mpaka na liti moti simukuona kuti inuyo mukulakwitsa? Taonani, moti chikondi cha Ambuye choterechi mukhoza kuchiswayabe, mupitirizabe kodi kukhala ndi moyo wa usatana? Mupitirizabe kodi kukhala ndi moyo oyipa wa zipongwe? Mupitirizabe kumakhaulitsa anthu osalakwa? Mukukanabe kodi kumvera mawu a Mulungu? Ndetamvani malemba akuti mukakana, kukana kumvera mawu a Mulungu ndi kukana kutsatira chikondi cha Ambuye, akuti mudzaphedwa ndi lupanga, chifukwa machitidwe anuwa akuonetsa kuti mukuwukira. Nde Yehova kuti, poti Yehova wayankhula mawu amene wasasinthika, wayika chidindo chake kuti izizi mukangozikanabe zimenezi zikuonetsani mbwadza zimenezi. Akutsindika, zikutengera mtima wanu okondedwa. Maphunziro wonse ambuyo 9 ndakhala ndikukuphunzitsani anali okuyitanira mbeni okondedwa, kuti bwanji mutazindikira mwalakwa, bwerani kwa Mbuye. Mudapereka chiyembekezo kwa anthu chimene simudachite, lapani. Tauyang'anansoni moyo wanu momwe mwayenda bwanji, nde mufike popanga chiganizo kuti kodi ndipitirira kuyenda mu zimenezi kapena zinafunika tikonze. Nawo ndikuonetseni, ngati mudanena mawu kunena kuti ine ndithudi ndapeza sindimakhoza monga uthenga ukumvekera, zinafunika nditakonza mwakupepesa kwa Mulungu ndi kwa iwo amene ndalakwira, komanso zimene zidachitika molakwika tizikonze zimenezo, Yehova ali okonzeka monga wakambira kale kuyenda nanu ndi kudyetsani inu zokoma. Koma ngati munene mawu kuti ngakhale ndamva zimenezi, ndikudziwa uthenga umabwera kwa ine, ndaulandira, koma ndakana, sinditsatira, ndikhalabe wowukira, malemba alipo kale akuti, koma mukakana ndi kuwukira mudzaphedwa ndi lupanga, pakuti Yehova wayankhula. Ndikuti mudzikonzekeretse kuti tsoka loti alikupezani sikutinso ndi nkhazanso ayi, popeza Mulungu mpata anakupatsani. Okondedwa, ndikupangireni bwanji mawu alero kuti mutadzipeza simudakhoze, mukonze cholakwa chanu ndikuyamba kuyenda ndi Ambuye moona mtima. Zikuchitani ubwino kuti mupeza moyo wosatha, zikuchitani ubwino kuti musamalidwa mdziko lino ndi Mulungu ameneyo, ndipo achulukitsa pa inu zisomo zake zimene zikubalirani madalitso ochuluka. Zili ndi inu kuvomera chimenechi kapena kulimbabe mtima kuti a ineyo wake wa satana, ndiyenda mzimenezi, ndipo zotsatira zake ndakuonetsani kale. Talingalirani zimenezi mtsiku la lero, ndipo Ambuye Yesu akuthandizeni kupanga reflect ku maphunziro wonse tsopano 10 amene ndakuphunzitsani pa topic imene, kuti mukhoza kuthandizika pakuyenda ndi Ambuye. Madalitso kwa inu, chisomo kwa inu. Amen.